Live? Yes, Okay. I'm gonna share. Hello, everyone. Hello, hello. ใครมาแล้วทักทายด้วยนะคะ Need to find out if anybody's online. It will show. Where on history? Yeah, once somebody here is gonna show the number. Oh, there are two people. Hello. We'll start in a few minutes. Oh, we're getting 5 now. 6. Okay. Folks, we're just going to wait a few minutes for everybody to get in, and then we're going to start. So make yourself comfortable. Pour yourself a cup of coffee. Get out a pencil and paper. Take some notes. Admire my beautiful wife. I'm posting to each page right now. Oh, so how can I see comments? Do I need to follow the stream then? Right now we only on like one screen, so you can just watch it up here, and the comment will just appear. Hey, can someone comment for us, please, so we can check to see if we see the comments? If you speak English, say sawadee, or no, say hello. If you speak Thai, say sawadee. There you go. Oh, there we go. Yes, I can see the comments now. Hello, everyone. สามีดิฉันเหงามาก I gotta make sure my head's back here. I get really close to the camera. I like being up close. Okay. I don't know why, but I'm always looking over on this side when the camera's over there. So if I look like I'm going off in the wrong direction, just excuse me. I just gotta look over here. There's the วันนี้ camera. กล้องดีขึ้นไหมคะ But I want to look at myself. See, I'm looking at myself right now, and then the camera's over there. So มาแล้ว34คนแล้วนะ yeah. Okay. I'm being embarrassing, goofy again. Okay. So we're gonna start. ลูกสาวหลับไปนานแล้วเหมือนกันค่ะ Let's give everybody time to gather up. Okay. Okay. All right. So why don't you entertain for a bit? Okay. ได้เลย พาลูกเล่นน้ำมาค่ะ ก็เลยคือวันนี้แม่ง่วงมากเหนื่อยมากเกือบจะหลับไปแล้ว ลูกบอกว่าไม่ให้แม่เล่าอะไรก็ได้ Who wants to hear Pat sing a song? ไม่ใช่ ก็เลยต้องขอร้องลูกว่าขอเธอลูกขอแม่ออกไปเถอะ เหนื่อยมากง่วงมากวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนิสาตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เพราะว่าเขาอาจจะนอนมั่วๆนิดนึงอยู่กับพ่อก็เลยนอนเยอะไปหน่อย พอตี 2ตื่นขึ้นมาร้องไห้ จะมานอนห้องแม่จ้าแล้วแพทจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าตื่นแล้วแพทจะนอนยากอะค่ะ จะนอนไม่ค่อยหลับ ก็เลยเมื่อคืนนี้เลยนอนไม่หลับเลยอะลูกตื่นมาก่อกวน ก็ส่งกลับห้องตัวเองไปนะคะเมื่อคืน แต่ก็มีร้องไห้โวยวายเสียงดัง แต่ว่าน้องแซมก็ไม่ตื่นก็เลยปล่อยให้เขาร้องไป พร้อมหรือยังเนี่ยมีคนดูตั้ง70 คนสุดยอด วันนี้สามีได้เตรียม Presentation มาอย่างดีเลยนะคะ Research ข้อมูลมาเรียบร้อย เพราะว่าหลังจากวันนั้นที่บ่นกับแม่ไปดูแล้วปัญหาส่วนใหญ่น่าจะเหมือนกับพัฒนาการของลูกๆดูถดถอยนะคะในช่วงนี้ Maybe we start with what is the ligation or something like that. Yeah, I've got that covered. Okay, so. โอเคพร้อม Okay, so everyone get ready. Make sure you have a pencil and paper. There will be a quiz after. Make sure you're listening. วิญญาณครูยังไม่หลุดนะคะวิญญาณครูยังอยู่ Very serious stuff, okay? It's like an online course, all right? We are not going to mail you any certificates of completion, though, so sorry about that. You'll just have to know in your heart that you did it. Okay, so today we're going to talk about a topic that seems to be a major concern for a lot of parents right now, and that is regression, okay? นั่นก็คือพัฒนาการที่ถดถอยนะคะ Now, first, to understand what regression is, it's a defense mechanism against stress, and what will happen is you will drop down to an earlier development level. So maybe, you had the terrible twos, that's a famous development level.
And maybe your 4-year-old might drop down and repeat the terrible twos if they are regressing. มันก็คือเหมือนแบบอะไรที่ลูกเคยทำได้แล้วอ่ะเคยผ่านไปแล้วมันถอยหลังกลับมาที่เดิมนะคะ Now it's also important to know that adults can also suffer from regression as well. So some of the advice we're giving here for your children can also apply to you as well and your spouse. ใช่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่เด็กค่ะที่แบบว่าจะ regression หรือถดถอยตัวเราเองเนี่ยเวลาเจอความเครียดหรือเวลาเจอสถานการณ์ที่มันยากๆเนี่ยเราก็ถดถอยเช่นกัน แล้วเราถอยเพื่อที่เราจะได้ก้าวต่อไปได้อีก Okay, so here are some kinds of regression. Okay, and you may see these things pop up. So you may see these things pop up in your child. Okay, you may see toileting setbacks. A child who's potty trained may have to go กลับ through it มา again. ฉี่ลาดอะไรอย่างนี้ You may also see that they don't want to dress themselves or feed themselves. Maybe they were doing that before, but now they don't want to. They want you to do it for them. They might be extra clingy, want to be กอ mommy, แก mommy, กอ mommy. แกอยากนั่งตักอะไรก็ไม่รู้อันนี้ที่บ้านก็ทำนะคะช่วงเนี้ย They might throw more tantrums. Okay. All right. I know that one. Okay. We got one of those ดี right now. ดิ้นงอแง Okay. There might be sleep disturbances. Now, this could be any kind of thing from not wanting to take a nap to waking up in the middle of the night to nightmares or other kinds of things like that. And there might be more back talk, like, Mommy, I don't want to do this, and they give you a bit more attitude. You might see that. And they might refuse to do chores or homework, where before they were fine with doing it, now they don't want to. ไม่อยากจะทำการบ้านไม่อยากทำงานที่ได้รับมอบหมายอะไรประมาณนั้น Now, what they're doing when they retreat to an earlier level like that, what they're doing is they are seeking comfort. So keep that in mind, that regression isn't something that you want to punish, okay? They're seeking comfort from you. Okay, so that's very key. คราวนี้คีย์หลักก็คือ เวลาที่ลูกเราถดถอยเนี่ยสิ่งที่เขากำลังจะสื่อสารบอกเราก็คือเขาต้องการให้เราแบบช่วยปลอบโยนเขาหน่อยทำให้เขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารีบโมโหแล้วก็หงุดหงิดอะไรแบบเนี้ยใส่ลูก Now, one important thing, I'm looking at my notes here. Sorry if I stare off the screen every now and then. I'm not ignoring you. Okay. But one important thing to know is that not all negative behaviors are regression. Okay. So you have to kind of understand that, there are many things going on here. Some things might be regression. In fact, all children are probably experiencing some form of regression during this time because it is a time of stress and crisis, and so you may see that. But not all behaviors can be attributed to this. แต่ว่าอย่าไปตีความว่าแบบทุกพฤติกรรมแย่ๆของลูกคือ regression ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เกิดพฤติกรรมนั้นนู้นนี้ด้วยสาเหตุได้หลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ความคิดอีกแล้ว So, for example, it's perfectly normal for children to learn in spurts. They learn a lot of stuff and then they fall back and they forget it all and then they learn a lot again and they go. It start, stop. There may be long periods where it seems like they're not learning anything, and then all of a sudden they all get it. ใช่เพราะว่าจริงๆตามธรรมชาติของเด็กเนี่ยเวลาเขาเรียนรู้เนี่ยเขามักจะเรียนไปข้างหน้าแล้วก็อาจจะหยุดอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งเลยแล้วก็ไปใหม่แล้วก็หยุดแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปกติเด็กเขาไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าตลอดอยู่แล้วมันจะต้องมีถอยนิดนึงแล้วก็เดินหน้า Now, as a teacher, I see this all the time, and so I think nothing of it. It's very normal behavior. But you are now spending a lot more time with your kids, and so therefore you might be noticing a behavior now that you didn't notice before. So it's not necessarily regression, it may just be what they normally do, but you are now noticing it for the first time. คราวนี้ปกติพ่อแม่อาจจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่บ้านกับลูกมากมายขนาดนี้นะคะก็ไม่ได้สังเกตมาก่อนแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเยอะเราก็เลยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆอันนี้ไม่ได้แล้วล่ะทำไมอยู่ดีๆเป็นอย่างนี้แล้วล่ะอะไรเงี้ยจริงๆเขาอาจจะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วก็ได้Okay. Another issue is, for example, with potty training, you might see a little more accidents, or they might have a little more trouble keeping that under control because
when they're at school, they have a routine that they follow. Maybe they always go to the bathroom at the same time, or there's some social pressure from their friends, like, okay, I'm going to the bathroom, and then as a teacher, I know this. When one kid raises their hand and says, I need to go to the bathroom, 6 other kids ใช่ go as well. เราจะชอบเรียกว่าแบบอุปทานหมู่นะคะถ้ามีเด็กคนหนึ่งปวดฉี่เนี่ยทุกคนจะปวดหมดเลยเพราะฉะนั้นบางทีแบบถ้าช่วงนี้ลูกฉี่ลาดบ่อยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่โรงเรียนเนี่ยมันมีรูทีนของเขาแบบไปเป็นแบบกิจวัตรเป็นเวลาแต่ว่าพอมาอยู่บ้านเนี่ยกิจวัตรมันเปลี่ยนก็เลยอาจจะแบบ Yeah, so that's not necessarily regression. That's just, their routine is upset, and they don't have those social cues and those little reminders during their day to go to the bathroom. So you can help with that by saying, hey, do you need to go to the bathroom right now? Why don't we take a break and go? Because they may miss that cue from their teacher or from their friends that they got at school. Okay. All right. So let's look at the. We looked at the typical kinds of regression. Let's review these right here. Okay. So these are all the different kinds of regression that you may be experiencing. Now, if you're seeing any of these, it's important. The most important thing to do is don't panic. Okay. Don't panic. Okay. It doesn't mean your child is in danger of falling back or doing any harm. It's a natural defense mechanism to a crisis. They'll get through it. They'll learn how to deal with it. So don't panic. คราวนี้ถ้าลูกเราเป็นอาการเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าต้องตื่นตระหนกตกอกตกใจนะคะใจเย็นๆก่อนคือมันไม่ได้ร้ายแรงรุนแรงอะไรขนาดนั้นมันเป็นกลไกธรรมชาตินะคะเวลาที่เราเจอความเครียด So what it is, it's a signal from your child that they need more support. เขาลูกแค่กำลังบอกเราว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ Okay, so let's look at one of the first ways. แม่พารักค่ะ Hello. Anytime you feel like you need to ask a question, please feel free to, you don't have to raise your hand. Okay, you can just type in the comments. And then if we don't get to it in the chat, we'll message you or private message you later on, so you can get your question answered. And please, if you have topics that you want to discuss for next time as well. ใช่อยากถามอะไรถามเลยนะคะช่วงนี้เราว่างเราก็จะไลฟ์กันค่ะ Oh, and one more thing. I should mention that any time of stress or crisis can cause regression. So we're not just talking about the whole thing that's going on right now with this health crisis in the world. It could be a divorce. It could be a move to a new school. It could be a death in the family, like a grandma or grandpa dies or something like that, or lots of different things can trigger regression. ใช่คือพัฒนาการถดถอยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลากหลายสถานการณ์มากคือเมื่อไหร่สำหรับเด็กอะค่ะเมื่อไหร่ที่เราไปสะเทือนกิจวัตรเขาเนี่ยเขาจะเครียดและเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆมีน้องแล้วทำให้ชีวิตประจำวันของลูกคนโตเปลี่ยนอันนี้เขาก็จะเครียดเขาก็จะเกิดถดถอยนะคะหรือว่าพ่อกับแม่เลิกกันจะต้องย้ายบ้านย้ายโรงเรียนหรือว่าไปโรงเรียนใหม่เพิ่งเคยไปโรงเรียนครั้งแรกหรือมีใครในบ้านเสียแล้วทำให้ลูกต้องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรพวกนี้คือทุกอย่างเลยค่ะที่มาสะเทือนกิจวัตรเนี่ยจะทำให้เด็กเครียดแล้วก็เกิดถดถอยได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะแต่โควิดเนี่ยก็เป็น เรื่องหนึ่งที่มันแบบว่าสะเทือนไปทุกคนเลยเพราะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ Okay, so that's an important thing to remember, that this advice is true for any time you're experiencing stress or transition in your life. So keep this in mind as we go along. That I'm not just talking about the current situation. I'm talking about any time there's stress. Okay. So one of the first things you can do is to keep a routine. คราวนี้เราจะช่วยลูกได้ยังไงได้บ้างอันดับแรกก็เหมือนเรื่องอื่นๆนะคะก็คือพยายามทำให้กิจวัตรเขามันเป็นแบบมันสม่ำเสมออะค่ะ Normally, your child's day is pretty scheduled. They go to school at a certain time every day. They eat their lunch at a certain time every day. They come home at a certain time every day, and they do their extra classes on the weekend or whatever. So there's a very scheduled routine to their life, and suddenly it's okay, infinite free time. They don't know what to do themselves. That's very upsetting. So. เพราะว่าเวลาไปโรงเรียนอ่ะเขามีตารางเวลาแน่นอนต้องตื่นเวลานี้กินเวลานี้แล้วก็ไปโรงเรียนเวลานี้นะคะวันเสาร์อาทิตย์ก็คือไปเรียนอันนี้อันนั้นอันนู้นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตอนนี้มันปิดหมดทุกอย่างเนี่ยเด็กก็แบบว่าเอางงและชีวิตมันไม่เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนถ้าเราเปิดฟรีไปเลยอย่างเงี้ยเด็กก็จะงงว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้จะอยู่ยังไง Okay.
So you can help them by keeping a regular schedule. Okay, so for example, if you know that at school they always eat lunch at a certain time and maybe they have certain foods on certain days, you can keep that schedule as well. Or if you have in your family you normally have a game night or a pizza night or something like that, keep to that schedule. If they normally go visit grandma on a certain day of the week or something like that, you could do a virtual visit through video chat or something like that, so that you can keep those same routines. Try to make sure that you can preserve as much of their original schedule as you can. ก็พยายามที่จะทำให้รูทีนเขาเหมือนเดิมเท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละ Okay. Next is positive reinforcement. Okay, now this is a tough one. Okay, a lot of people have a hard time with this one, but positive reinforcement is much more effective than nagging or scolding or punishing. positive reinforcement ก็คือเหมือนแบบการให้รางวัลกับพฤติกรรมที่มันบวกๆเหมือนชมSo think about it from your own point of view. If you're feeling stressed out, do you really want your spouse to be criticizing you and dragging you down, right? ถ้าสมมติเราเครียดอยู่อย่างเงี้ยเราจะอยากให้สามีมาพูดกับเราว่าแบบอ้าวทำไมไม่แต่งตัวเนี่ยอย่างเงี้ยจะชอบไหมลูกก็ประมาณนี้ She does that really well, Okay, yeah, so, you don't really want to hear that from anybody. It just makes you feel worse, right? So don't do that to your kid. They're going to make more mistakes right now. They're going to maybe have negative behaviors and stuff like that. You're going to see that, and maybe now is just not the time to just lay into them and say, I expect better from you and all this stuff. Just go easy on them a little bit, okay? So don't expect them to be perfect right now. And again, remember that this stuff also applies to you and your spouse as well. So, try positive reinforcement with your spouse and ask them to do the same with you, so that you are also getting that relief from the stress and pressure as well. ก็คือเหมือนกับแบบว่าตัวเราเองก็เหมือนกันนะคะเรากับสามีก็ต้องอย่ากดดันกันและกันมากเกินไปในสถานการณ์ที่เราเครียดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย So what is positive reinforcement? Okay, well, for example, let's say the child doesn't clean up their room. Okay. สมมติว่าลูกไม่เก็บข้าวของในห้องตัวเอง Now you could come in and scold them and punish them and be like, you're not going to be able to play video games until you clean your room, or you're such a lazy kid, I can't believe this, why haven't you cleaned your room yet? You could do that, okay? But that's going to make your kid feel really, really bad, okay? Or you could come in and say something like, hey, let's clean this together. Or if you see them cleaning something up, you can say, oh, I really appreciate you cleaning it up without being told. Thank you. Okay? Now imagine how you would feel if somebody did that to you. Like if you were cooking dinner and your spouse came in and said, wow, thanks for cooking dinner tonight. I really appreciate it. You're an excellent cook. That would brighten your day. So it's those little positive reinforcements that you can give people, saying something nice when you catch someone doing something that you want. That's a good thing. So you actually want to really be on the lookout for something good that your kid is doing, catch them at it, and praise them appropriately for it. คืออะไรที่เขาทำแล้วมันแบบมันไม่ได้เลวร้ายทำแล้วมันดีก็รีบชม Okay. All right. Next is go easy on yourself. Okay. Stress is contagious. It passes from you to your child, and if you're too hard on yourself, then that's going to pass on to your kid. So ease up on yourself. You don't have to expect yourself to be perfect either right now. And if you're making mistakes and you're stressed out and you're doing let's say I just said don't nag, right? I said do positive reinforcement. And you say to yourself, oh my gosh, I've been nagging my kid all week long. And oh, I'm terrible. Oh my goodness, I'm such an awful parent, right? Don't. Just say, all right, well, tomorrow I'm going to start anew. ใช่แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะก็คืออย่าไปแบบซีเรียสกับตัวเองมากสมมติว่าวันนี้เรารู้แล้วอันนี้ฉันผิดพลาดโอเคงั้นพรุ่งนี้ก็เอาใหม่เท่านั้นเองไม่ต้องแบบไปแบบดุด่าตัวเองในใจนะคะ Okay. Another one is to avoid transitions at this time. So you don't want to start something new, a big new project, or move to a new house. Mirror, like we see is in mirror also.
Wait, they're backwards? Yes, they say they're seeing it backward. Well, how do we fix that? I don't know. It's because of the tablet? I Right. don't know. Okay, well, if I hold it like this. You see it like that? I can read it. Okay, well, we'll have to fix that for the next one. Sorry about that. We didn't check that before. But anyway, so avoid transitions. You don't want to, be moving to a new house or upset the routine too much. So you want to try and keep things as normal as possible during this time. Okay, และ because ช่วงที่มีอะไรหนึ่งอย่างที่มันเปลี่ยนแล้วอ่ะเราก็อย่าเพิ่งไปแบบผสมปนเปกับอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกเอาทีละอย่างให้เขาปรับทีละเรื่อง Okay, so what are some of the things you should not be doing right now? Let's talk about that. Okay, do not scold, bribe, or punish. Okay, don't do that. Okay, เป็ what นไป not ได้ to ไหม do? อ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ควรดุไม่ควรแบบว่าทำโทษอะไรอย่างนี้แล้วก็ bribe ก็คือเหมือนแบบให้นู่นให้นี่เพื่อ Yeah, ให้ลูก bribe ทำนี่ would be like, okay, I'll give you ice cream if you do this. That's a bribe. Don't do that. Okay, and don't punish their misbehavior so much. Okay. Now, don't shame your child. Okay, so why are you acting like a baby? Okay, don't do that. It's แล้ว not ก็ going to ไม่ help. พูดให้เขารู้สึกอายรู้สึกว่าแบบฉันเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบทำไมทำตัวเหมือนเบบีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ These two things are going to break trust with your child. Your child sees you as a safe person. And if you start shaming them for their behavior, like they had an accident and you shame them, oh, you peed your pants like a baby or something like that, or why are you crying like a baby? You're a big boy. Don't cry now. You're 7 years old. Why are you crying like a little baby? That's going to break trust, and they're not going to feel like they can come to you when they have a problem. ใช่เพราะว่าพวกสิ่งเหล่านี้มันเหมือนตัดความสัมพันธ์ของเรากับลูกแล้วมันทำให้ลูกรู้สึกว่าอุ๊ยคราวหน้าถ้าเขามีปัญหาเขาไม่กล้ามาหาเราแล้ว Okay. Don't say don't worry about it. Okay. It's not. If you dismiss their worries and concerns, don't worry about it. It's no big deal. Like that. That is not going to be helpful to them. Okay. They're concerned about something. So, tell them, yeah, I see that you're worried about this. Okay. It's not helpful to say, oh, my bad, everything's going to be okay. That's you don't do that. แล้วก็อย่าแบบปัดความรู้สึกเขาด้วยการบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะสำหรับเขามันเป็นไรไงแล้วถ้าเราไปบอกว่ามันไม่เป็นไรอ่ะเขาก็รู้สึกว่าทำไมแม่ถึงแบบไม่แม่กับพ่อถึงไม่เห็นว่าเขาเป็นอยู่เนี่ยอะไรเงี้ย Yeah, let me put it this way. Your kids are not stupid. Okay, they know something's wrong. They know something's different now. So that they know that there is something going on in the world. Even young kids can figure that out. Hey, the routine's changed. Things are different. People seem more stressed. Mom and dad are hanging around the house more. Something's different. They can tell. So saying don't worry about it isn't really they know. So then they're going to be like, wait, why are mom and dad lying to me about this? Don't do that. Okay. And the last one is don't talk about the news around your kids. Okay. Talking every day about how many people are dying, how many cases are getting. Oh my God, everybody's catching COVID right now. That's not something that a 5-year-old needs to know. ใช่แล้วถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะก็ข่าวเขออะไรเนี่ยก็ไปคุยกันเอง2คนผัวเมียไม่ต้องให้ลูกมานั่งดูว่ามันมีคนตายเยอะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันไม่ใช่วัยเด็ก Now they're going to hear about it and they're going to ask questions about it and you should address those questions that they have. But you don't need to turn the news on while you're eating dinner and have the kids listening to somebody talking about how many people are dying in the world while they're trying to eat their dinner or right before bed, and then you send them to bed and then hey, nightmares, there you go. It's kind of like those things follow each other. If your kid's having nightmares at night or they can't sleep or something like that, and you just watch the news right before they went to bed and they heard about everybody dying in the world, then there's a connection between those two things. แล้วก็แบบถ้าลูกนอนไม่หลับเลยก็ลองดูว่าไม่ให้เขาดูอะไรดูข่าวที่มันน่ากลัวหรืออะไรเงี้ยค่ะก่อนนอนหรือว่าทั้งวันเลยกันจริงๆที่บ้านก็ไม่ได้ลูกดูข่าวอะไรเลยเพราะว่าเขาก็จะเอากลับไปฝันร้าย Put some headphones in when you're listening to the news, okay?
And also, when you're sitting around the dinner table, try to talk about other things that are going on in the world. Okay. เวลาคุยกันที่โต๊ะกินข้าวก็คุยเรื่องอื่นบ้างไม่ต้องคุยเรื่องนี้อย่างเดียว Okay, so adult talk should be kept to adults, basically. Okay, so when you're talking to your kids, you can talk about, oh, hey, I heard about this new cartoon that's coming out, and something like that. You can just talk about something lighthearted or other news that's going on in the world. They can know like basic information, right? Yeah, basic information, sure. Yeah, they're going to ask questions about the basic information about COVID, and you can give them some basic details. And like we mentioned in our previous talk, you can remind them that they're staying home to protect other people, not because you're worried about them getting sick. Okay, so that's a key thing. All right. So what can you do? Okay. ทำอะไรได้บ้างจะช่วยลูกยังไงได้บ้าง Okay. So you can validate their experience. Okay. So if they are upset about something, and you can just acknowledge that. I see that you're upset right now. I know that you're worried. I know that you miss your friends. Okay? I'm upset and I miss my friends too. ใช่อันดับแรกก็คืออาจจะเหมือนแบบช่วยให้ลูกตระหนักถึงอารมณ์หรือความรู้สึกที่เขามีอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะดูว่าเขากังวลหรือคิดเรื่องอะไรอยู่แล้วเราก็อาจจะพูดถึงอารมณ์เหล่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็อาจจะบอกว่ามันเป็นปกตินะที่หนูจะรู้สึกกลัวแบบนี้หรือว่ารู้สึกคิดถึงเพื่อนแบบนี้หรือว่ารู้สึกเหงาแบบนี้แม่ก็เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ Yeah, so if they're upset about something, they're going to want to talk to you about it. And if you're dismissing it and minimizing it or not acknowledging it, then they're going to be less likely to talk to you about it. So instead, validate. ถ้าเราโชว์ว่าแม่เห็นนะสมมติว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้สมมติเป็นเรื่องแบบพี่น้องก็อาจจะบอกแม่รู้นะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กัน2 ต่อ 2เลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกยังไงบ้างลูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวลูกก็จะพูดออกมาเองแต่ว่าเราต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเห็นนะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยลูกก็จะได้เริ่มระบายอารมณ์ตัวเองออกมา It can be something as simple as saying, I see that you're upset, and I care about that. That just something like that is helpful. Okay, really, really helpful because it lets your kid know that you see them and you acknowledge their pain. แม่เห็นนะว่าหนูอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยหรือว่าหนู Okay, the next one is to empower them. Okay, so if they miss their friends, how can we solve that problem? Okay, we could set up a play date on Zoom or Line or something or Skype or whatever, and we could set that up and they could visit with their friends, through video chat. That's one way. So allow them to come up with solutions to some of these problems. And, like, oh, I'm bored. I have nothing to do all day. Okay, well, what would you like to do? Let's think of some solutions to this problem. Okay? แล้วก็แบบลองหาวิธีลองช่วยกันคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาหรือทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยสมมติเขาเหงางั้นเราจะทำอะไรแก้เหงากันได้บ้างอะไรเงี้ยSo don't feel like you have to solve this problem for your kid. แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเข้าไปจัดการเอาโลกออกไปจากที่นี่ให้หมดอะไรเงี้ยเราทำอย่างนั้นไม่ได้ You want to help guide them to find solutions on their own because when you do that and you're empowering them, then that is what's going to get rid of the regression. Okay, they're going to go back to normal because they feel like they're in control of the situation. ใช่แต่คือเราช่วยไกด์แล้วก็ให้ลูกเนี่ยหาทางออกไปด้วยกันมากกว่าแล้วเด็กก็จะรู้สึกว่าโอเคเขาควบคุมได้แล้วเขาควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเขาก็จะกลับมาอยู่ในพฤติกรรมปกติของเขาต่อ Okay, so now in the previous thing we said don't like share your worries with your kid, like, oh my goodness, somebody in the next village over got COVID and I wonder if it's going to come to our village too. Oh my goodness. And you don't talk like that to your kids, but instead you can share hope, okay, and reassure them. Like, you can talk about the positives and like, oh well, I get to spend a lot more time with you when I'm working at home and I really enjoy that. Okay, share your hope. I hope things are going to turn out okay. That is something you can do to help your child deal with these emotions that they're feeling. Share hopes. Validate their concerns. Validate their feelings about the negative things. And before you share hope, you have to do that step. You have to acknowledge that, yes, there is a problem. And then share your hope for the better. If you don't do that first step of acknowledging the problem first, then you're
reassurances are going to ring hollow. โอเคคราวนี้ไอ้การที่แบบเราจะแชร์ความคิดบวกนะคะก่อนอื่นที่จะไปแชร์ความคิดบวกกับลูกเนี่ยก็ต้องเริ่มจากเห็นความรู้สึกเขาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงแง่บวกว่าแบบเดี๋ยวมันทุกอย่างมันน่าจะโอเคขึ้นนะหรืออะไรประมาณนี้ก็ควรจะต้องพูดก่อนว่าแม่รู้ว่าหนูกังวลเรื่องนี้แต่แม่ก็กังวลเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก่อนให้เขารู้ว่าโอเคสิ่งที่เขากังวลอยู่มันเป็นเรื่องที่สมควรกังวลแหละแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แท้จริงแล้วก็เราก็ค่อยแชร์โฮปกับเขา So the last one is from a famous American children's TV broadcaster, Mr. Rogers, and one of his famous quotes is to look for the helpers. Okay, so in any time of crisis, there's a terrorist attack or there's a fire or a flood, a natural disaster or something like that, and that's a scary time. And this COVID time is a scary time. When you have a scary time like that, point out the helpers. Who's helping? Oh, I see an EMT running over to help that lady. I see a fireman going to put out that fire. I see rescuers pulling people into the boats. I see the doctors and the nurses going to the hospital and wearing all their masks and stuff like that and how brave they are. Talk about the helpers. Okay. แล้วก็ให้โฟกัสที่ให้ลูกดูสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นดูหมอดูพยาบาลดูตำรวจหรือดูใครในสังคมอะค่ะที่เขากำลังช่วยเหลือกันและกันอยู่ In any time of crisis, there's always somebody around who's helping. ใช่ไม่ว่าอะไรแย่ๆมันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะมีคนดีๆอยู่ในนั้นอยู่แล้วอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็โฟกัสไปที่คนดีๆเหล่านั้นแหละ Now, unfortunately, our social media is filled with people doing dumb stuff. You've got, if you go through your Facebook feed or whatever, you're going to find videos that are, because they get clicks. Get outraged about this, get upset about that, get angry about this over here. Oh, look at this fool doing this thing here. And, it's just because you'll click on it, okay? And so if your child's old enough to access social media, they're going to see that stuff. Or even just in their daily life, you're looking through your stuff, they might happen to look at it and see it. So, there's this tendency. Maybe you're talking over dinner, and you show your husband something on the phone. It's like, oh, look at what this crazy person's doing. And so it might seem like, oh, there's a crisis and everything's going crazy and people are just acting awful. And that creates this situation of maybe the world's just falling apart and it's anarchy. And that's going to cause a lot of stress for your kid because they need to know that things are going to be okay. They need stability. They need routine. That's what children thrive on. So when things seem to be falling apart like that and people aren't acting at their best, that's very upsetting to a child. แล้วก็คือเขาบอกว่าไอ้พวกข่าวอะไรหรือว่าภาพอะไรที่คนทำอะไรบ้าๆบอๆในช่วงนี้เนี่ยก็อย่าไปแชร์ให้ลูกเห็นมากเพราะลูกก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันไม่เหมือนมันผิดปกติไปมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะยิ่งทำให้เครียด Okay, I'll give you a good example actually. My daughter loves the film Rapunzel, the Tangled film, right? And in that film, there's the witch is a mother figure to Rapunzel, but she lies to Rapunzel. And to this day, we saw that movie like years ago, and my daughter still obsesses over that. Why would a mother lie? So, for her, this authority figure is trusted source, of what's good in the world. And so she's like, why would a mother lie to her daughter, And it was very upsetting for her, and she processed that for weeks and asked hundreds of questions about it. And to this day, it's still something that she thinks about. So you need to understand for children, when the norms get upset like this and things are crazy and it's like people are not acting the way they should act, like maybe a teacher misbehaves or something like that, or on social media and you see this and you're like, oh my goodness, and you're talking about that on around the dinner table, your child picks up on that. It's extra stressful for them. ใช่เพราะว่าอย่างนิสาเคยดูหนังเรื่องที่เป็นลาพันเซลค่ะแล้วแม่เลี้ยงน่ะมันโกหกลาพันเซลใช่ไหมเขาก็สงสัยมากเลยว่าทำไมแม่ถึงโกหกลูกอะไรประมาณนี้เหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบว่าช็อกมาก
มันไม่น่าแบบจะเป็นไปได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขางงแล้วก็สับสนอยู่กับเรื่องนี้อยู่นานเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนแบบอะไรที่มันควรจะเป็นแต่ว่ามันเกิดสิ่งที่แบบตรงข้ามขึ้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะทำให้เด็กรู้สึกแบบวิตกกังวลพอสมควรOkay, so one of the things I wanted to focus on is sleep. Okay, it's very important for your kids to get the right amount of sleep, especially at this time, so they're not overly stressed. So, to help them get to sleep, one of the things you can do is you can temporarily push their bedtimes a little bit later, if that helps. ถ้าเกิดว่าลูกนอนไม่ค่อยหลับตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยอาจจะขยับเวลานอนไปอีกนิดนึง Okay, so for example, if they normally go to bed at 8 o'clock, maybe let them stay up a little extra. Don't fight over bedtimes. Okay? ไม่ต้องไปสู้กันมาก That extra level of stress of fighting over a bedtime is not going to help them get a good night's sleep. Okay? เพราะทะเลาะกันไปเรื่องว่าจะนอนไม่นอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ยิ่งนอนไม่หลับไปใหญ่เลย You know, we often say you have to pick your battles. Okay? So maybe lose that battle. It's okay. Next is if you have to work from home. Okay? If you have to work at home, take frequent breaks. Okay? Just accept the reality that you're not going to get anything done. Okay? If you don't take a break and talk to your kid, they're not going to allow you to take a ใช่ break. แล้วถ้าเราทำงานที่บ้านอ่ะเราอาจจะต้องเบรกเยอะเพื่อที่จะมาโฟกัสที่ลูกและเล่นกับลูกเป็นระยะนะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นน่ะลูกก็กวนอยู่ดีทำงานไม่รอดอยู่ดีอ่ะ So when you're taking that break, put the phone down and spend 100% of your energy and focus on your child. Read them stories, play with them and everything like that. Give them as much attention as you can. And then when they're full up with your attention, then you say, okay, I'm done. I'm going to go back to work now and you can continue playing. Okay? ก็คือโฟกัสให้เต็มที่กับเขา20 นาทีไม่ดูมือถือไม่อะไรเลยนะเล่นกับลูกอยากเล่นอะไรเอาออกมาเล่นแล้วก็พอเราเสร็จเขาก็โอเคแยกย้ายกันไปเล่นเขาก็น่าจะพอใจกับเราพอสมควร Okay. Try to have a relaxed evening. Okay. Now, again, we were talking about looking on the positive side of things. So one of the positive sides of this whole quarantine situation is that people are spending more time with each other. Okay. Yeah. It's good. Yeah, it's great. We're going a little stir crazy in here, but it's fine. Really, it's fine. Okay. So it hasn't gone completely off the rails here, but it's getting close. But anyways, you try and have a relaxed, calm evening. Again, no news. That's another point. No news. But just try to have an evening of maybe playing a board game or reading books or just chill. Okay, kind of decompress from the day. ทำให้แบบกิจวัตรตอนเย็นมันแบบว่านิ่งๆเย็นๆนิดนึง Okay. So if you spent all day fighting with your kid, then you spend all evening fighting with your kid, they're going to go to bed even more stressed, and then they're going to wake up at 2 o'clock in the morning, getting a drink of water. Okay. เหมือนลูกของเรานั่นเอง Like our daughter. Okay. The last one is more exercise, and I see this a lot in my ไม่ village. ได้ออกกำลังกายเลย Yeah, in my village right now, everybody's out walking around, getting more exercise, and it's good, and more exercise will help you to sleep. So. ใช่ Okay, and I got one other thing that I want to talk to you guys about, but not necessarily related to regression, but something I've been noticing a lot with the students I've been teaching. And then, so I'm going to talk about that. Then Pat's going to take some questions and answer them, and I'm going to find something else I want to talk about, and then we're going to come back. I'm going to quiz everybody, see if you've been paying attention. Okay. All right. So the last one. This is kind of a pet peeve of mine, and it's something I'm ซีเรียสนะคะคุณครูซีเรียสแล้วนะคะทุกคนคุณครูซีเรียสแล้วค่ะ I'm about to get on my soapbox and preach. Okay, all right. This is something I'm going to get on the mountain and conduct a sermon right here. Screens. Oh, it's backwards though. So this loses some of its seriousness. But screens are the enemy of happiness. Okay. Don't sit your kid down in front of the screen for 3 or 4 hours per day and expect them to be happy kids. It doesn't work. หน้าจอเนี่ยเป็นแบบอุปสรรคของการที่จะได้เด็กที่มีความสุขนะคะถ้าเรา
เอาลูกนั่งอยู่หน้าจอแบบ 3-4 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าจะได้เด็กที่มีความสุขออกมาได้นะคะ If your child is unhappy, the single best thing you can do for them is take away the tablet and the phone. Jing jing. Screens make you unhappy. They make you miserable. Screens are not your friend. Okay? So, for one, they've done a ton of research on this. People who sit in front of their phones and use their tablets all day long tend to be more depressed. Screens trigger depression. Okay? So the less you use a screen, the less depressed you are. And that goes for children and adults. Okay? Next, screens are addictive. You know, and a lot of these mobile games and everything like that, they are set up to trigger those dopamine things in your head and get you going. And then when you don't have it, you go through withdrawal. ใช่เพราะว่าพวกเกมพวกอะไรพวกนี้เขาสร้างมาให้ติดนะคะเขาคิดแล้วว่าทำยังไงให้หัวใจเต้นในระดับนี้ให้มันตื่นเต้นประมาณนี้เพื่อที่คนจะได้เล่นต่ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าติดอ่ะมันก็ต้องถอนมันก็ต้องมาเลิกเหมือนเลิกยาเลิกอะไรพวกนี้เลยมันเกี่ยวกับการหลั่งสารเคมีในสมองเหมือนกันเลย Most importantly though, screen time is a retreat from reality. You want your child to learn how to deal with stress, not run away from it. ใช่คราวนี้เขาบอกว่าหน้าจอเนี่ยมันเหมือนเป็นที่แบบให้เราหลบจากชีวิตจริงหลบจากความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะสอนลูกเนี่ยคือการว่าโอเคเขาจะจัดการยังไงกับความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามากกว่าไม่ใช่ว่าเราอยากให้เขาหนีปัญหาโดยการแบบไม่พอใจแม่มัวแต่ยุ่งอยู่น้องหรือว่าไม่ได้ออกไปบ้านไม่ได้ออกนอกบ้านไม่เล่นกับเพื่อนเลยงั้นเอาจอไปละกันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะลูกก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าเขาจะจัดการกับความเครียดยังไงนะคะ Now, if you ask any child, do you want to spend 3-4 hours a day on a tablet playing games? They will all say yes. They love it. Okay, but it's one of those things where like, okay, yeah, you can eat 10 kilos of candy. Doesn't mean it's good for you. You can certainly do it, but as a parent, you're supposed to restrict access to that candy because you know that in the long run, it's not healthy for your kid. ใช่คือถ้าเราถามเด็กๆมันก็คงอยากเล่นนั่นแหละแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วอย่างสมมติลูกอมหรือขนมอย่างเงี้ยเราให้ลูกกินเป็นแบบ10ถุงต่อวันมันไม่ได้ไอจอนี่ก็เหมือนกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าให้เยอะไม่ได้ลูกคอนโทรลตัวเองไม่ได้เราก็ต้องช่วยควบคุมอย่างเงี้ย Yeah, I see our number of people in the chat are going down because I started complaining about screens and everybody's like, oh, well, I better turn this off. Okay, I wasn't talking about you guys right now. You can watch this and then turn it off after. Okay. ไม่ผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว they can watch ไหม adults even adults are affected by screen time. She should have somebody who suffer with screen addict. Yeah, right there. Yeah, some people suffer from screen addiction a lot. Yeah. Okay, but it is a serious problem for everybody. Okay. In this modern world we live in, it's a serious problem. We have to limit our access to screens. But it's especially difficult for children because it does stunt their development. And like I said, if they are retreating into a game world and they're not processing the stress that they're dealing with now, it will come out eventually. And you will deal with it eventually. In tantrums, in regressive behavior, in attitude and talk back. You'll deal with that in a negative way eventually, so it acts as a suppressor but only for a certain amount of time, and then eventually that pressure in the teapot's going to pop and you're going to hear from them. คือถ้าเราใช้จอมในการควบคุมให้ลูกแบบเงียบๆหยุดไปสักพักนึงเนี่ยมันก็คงได้แต่มันจะไม่ได้ตลอดไปหรอกค่ะมันต้องมีวันนึงที่มันแบบไม่ได้แล้วอ่ะมันก็จะระเบิดออกมา So if you're asking me what's your time limit for screen time for a child say 5 and under I recommend 0. ใช่คือถ้าถามครูนะต่ำกว่า5 ขวบเนี่ย0 นาทีต่อวันเลยไม่ควรมีรูทีนว่าแบบทุกวันฉันจะได้ดูวันนี้ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอะค่ะ Now as you get a little bit older maybe the 6 and 7 years old and stuff like that you can give them 10 to 15 minutes a day
8, 9-year-olds, they can go up to an hour a day. But that's a lot, really, that's a lot. You know, when they get up in their teens, they're going to be on it all the time anyway, so don't worry. You know, they've got plenty of screen time later. But even then, you want to kind of restrict it, unless they're doing something productive and creative. Like if they're on their screen and they're programming and they're คือถ้า working เป็น on อะไรที่ Photoshop, active อะได้ doing นะ DJing or something คือ like ที่ that, เขาไม่ต้องคิด allow หรือ allow สร้างอะไรสักอย่างแต่ถ้าแบบว่าก็คือดูแล้วโซนเอาไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนั้นจะไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะคราวนี้บางคนอาจจะบอกว่าลูกดูทั้งวันไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยมันก็มีแหละ is I think somebody might say like oh my kid watch 2 hours a day and they're fine but I think the thing is there's some kid that just 5 minutes per day already make them like cannot sit still. Right. Yes. Yeah. A lot of times people misinterpret like screen addictions and stuff like that as ADHD or whatever. It's basically just take away the screen and their attention returns. What screens do is they and cartoons and other things and games, they give instant gratification. So they actually damage your ability to concentrate and pay attention to something and focus on something for a long period of time. And at a young age, that damage can be permanent. ใช่พวกการ์ตูนอะไรเงี้ยภาพมันตัดเร็วมันทำให้ความสามารถในการโฟกัสของเขาอะมันลดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ So teenagers and older kids, their brains are developing enough that they can handle a certain amount of screen time and not be negatively impacted by it. Adults too. But for children, it's really damaging to their development to have a screen in front of them for 3 or 4 hours a day. Just it's way too much. So like I said, for a young kid, 0 is your best answer. Okay, and you know what we like. You know, with our daughter, you know, we will watch movies and stuff like that. I'm not talking about that. That's a family thing because when we're watching that movie, she's talking to us, we're interacting, we are engaging her in a conversation about what's happening on the screen. It's an interactive family activity. แต่มันจะแตกต่างคือแบบไอ้ที่เราพูดถึงที่ไม่ควรมีคือเหมือนแบบให้จอไปแล้วให้ลูกไปนั่งดูเลยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นไม่ควรมีเลยแต่อย่างอื่นที่แบบว่าเราดูด้วยกันแล้วเราก็คุยกันอุ้ยดูตัวนั้นสิทำไมมันเป็นอย่างนั้นดูสิอันนั้นเป็นอะไรอะไรเงี้ยอันเนี้ยที่มีแบบเขาเรียกว่าเหมือนการตอบโต้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะโอเคไม่เป็นไร Yeah, but when you know they're off on their own and just using the screen as a babysitter, that's a real mistake because you're going to end up dealing with those behaviors eventually. So if you take the screen away, you may see an increase in tantrums initially, but then eventually they'll be like, oh, I got all these colors and all these toys and I've got paints and I've got things to do and I'm busy. ไม่ได้มีออปชันของการดูทีวีตลอดอะค่ะเขาก็จะหาอย่างอื่นทำความเบื่อจริงๆเป็นอะไรที่ช่วยสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากเลยเขาจะต้องคิดว่าฉันจะทำยังไงดีให้มันไม่เบื่ออย่างเงี้ยมีของอะไรที่เล่นได้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ Now I get a lot of people coming up to me and saying like, oh my goodness, your daughter is so confident and so skillful in all these different things and she's like years advanced above other kids of the same age as she is. And I get people give me that compliment all the time and they assume that it's because she's like half Farang or something like that and that we have some special magic power or whatever. No, it's because we don't give her a screen. It's just that simple. She doesn't have any access to a screen on her own, so when she is bored, she has to find something to do with her time. And that inspires creativity and that gets her to try new things and she's always like experimenting and she'll get out her book and write in it. So she's writing on her own because what else is she going to do? ใช่คือทุกวันนี้ลูกเวลาว่างชอบเขียนจดหมายเขียนแบบประโยคภาษาไทยภาษาอังกฤษบ้างเขียนจดหมายหาเพื่อนบ้างเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วคือของที่มันมีก็คือเป็นของเล่นเป็นแบบปากกาดินสอสีกระดาษตรงจดหมายอะไรพวกนี้สแตมป์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะไปเล่นแนวนั้นไปแทน It's a difference between being active and passive in your world. Screen, if you got a screen in front of you, you're going to be passive. You're just going to, oh, please screen, entertain me. But if you don't have a screen in front of you, then you're going to be active and you're going to be like, okay, I need to entertain myself. ใช่คือถ้าเราลูกนั่งหน้าจอแล้วให้มันเหม่อลอยดูไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบเขาก็จะนั่งแล้วก็จอทำให้ฉันมีความสุขสิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่มีจอแล้วลูกต้องขวนขวายหาความสุข
สร้างความสนุกด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็จะต้องแอคทีฟต้องคิดต้องหาอะไรเงี้ย Okay, so that's enough of me preaching about screens. I just want to say, like, because we take kids to America on our homestay trip all the time, and screens are the number one problem that we have on the trip. We always have to end up taking a phone away from a kid every single trip because there's always a kid on the trip who can't handle it, and we have to. And as soon as we take the phone away, attitude improves, behavior improves, homesickness goes away. Just done. It's a cure for เด็กวัย everything. รุ่นที่แบบซึมเศร้าเนี่ยเหมือนแบบตอนห่างบ้านแล้วซึมเศร้าหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะติดจอที่เราทำก็คือยึดจอแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นไปเลยคือเขาก็ต้อง It is ปิดจอ amazing the แล้ว difference ก็ in attitude. ฉันจะทำไงดีอ่ะฉันจะทำอะไรดีให้มันสนุกอ่ะก็ต้องออกไปคุยกับคนอื่นพอไปคุยกับคนอื่นมันเกิดความสัมพันธ์กันขึ้นก็มีความสุขไปเองเพราะฉะนั้นจอเนี่ย Okay, so I'm going to hand it over to Pat because I want to look up something here right now. So Pat, everybody, can you give your questions to Pat right now? We can see it on the screen right now. So please ask your questions, and remember that after Pat deals with your questions, then I'm going to give you a quiz. So be ready. Everybody's going to log off now. You'll run away. Yeah, you didn't think you were going to get a quiz today, did you? Okay. All right, so hurry up. เขาจะถามอะไรกันบ้าง if they ask I answer or you gonna answer No, you answer right now. Okay, you're the expert. Okay, talk ก็ to เนี่ยมีแม่ถามมาว่าก็น่าจะถดถอยที่บอกว่าเริ่มพูดไม่ชัดพูดเบบีแต่จริงๆอันนี้นิสาก็เป็นนะคะเขาแบบจะชอบทำเสียงแบบ whining อ่ะแบบอะไรประมาณนั้นอ่ะแพทก็จะพยายามเมินเฉยถ้าตอนนั้นมันเกิดขึ้นแล้วก็เอาไว้ค่อยคุยกับเขาเรื่องสิ่งที่เขารู้สึกแทนเพราะว่าอย่างบางทีนิสาช่วงนี้ก็จะมีพูดว่าหนูไม่อยากไอเลยกลัวยามมาจับ กลัวยามในตลาดมาจับคิดว่าแบบยามจะไปโทรหาตำรวจแล้วก็มาจับคนที่ไออะไรแบบเนี้ยฟังแล้วดูน่าสงสารมันก็จะบอกว่าโอ๊ยหนูกังวลใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องเดี๋ยวแม่จะคอยดูแลหนูเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่กับน้องบางทีไม่ใช่บางทีเยอะๆเลยเวลาที่เราแบบเพิ่งมีลูกคนใหม่ค่ะพี่คนโตเนี่ยก็มักจะถดถอยนะคะเพราะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนอย่างมากเลยนะอารมณ์เหมือนแบบว่าสามีเคยมีเราคนเดียวแล้วตอนนี้เอาเมียน้อยเข้ามาในบ้านมันฟีลนั้นเลยนะเราต้องนึกถึงในอารมณ์ลูกเขาเคยได้ความสนใจแบบเต็มๆแล้วอยู่ดีๆตอนนี้แบบไอ้คนเล็กเนี่ยมันแทบจะเอาความสนใจไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเด็กก็มักจะถดถอยนะคะอาจจะทำคล้ายๆน้องเพื่อที่จะได้ความสนใจกลับมาบ้างอะไรเงี้ยอันเนี้ยแพทก็เลยคิดว่าอันนี้ที่เราทำก็คือเราจะต้องใช้เวลากับลูกคนโตเดี่ยวๆเนี่ยทุกวันนะคะคือพยายามจัดเวลาให้เขาสัก15นาที20นาทีอ่านนิทานกับเขาก็ได้หรือทำอะไรง่ายๆก็ได้ให้ลูกคนโตทุกวันเพื่อที่เขาจะรู้สึกว่าเขายังมีเวลาส่วนตัวกับแม่กับพ่ออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็จริงๆพี่กับน้องเล็กเนี่ยช่วงที่น้องยังเล็ก3 เดือน4 เดือนเนี่ยถ้าใครคิดว่าอุ้ยจัดเวลาไม่ได้เลยลูกแบบว่าอิจฉากันใหญ่เลยเนี่ยจริงๆมันยังไม่พีคนะคะเพราะว่ายิ่งลูกคนเล็กโตเนี่ยเริ่มพูดได้แต่อย่างช่วงวัยแซมตอนเนี้ยแพทจะรู้สึกว่าพอเขาพูดแล้วเราจะต้องตอบสนองแบบโอ้ยหนูพูดคำว่าอย่างนี้อย่างนั้นคนพี่จะอิจฉาหนักมากเลยนะคะส่วนตัวที่ทำก็คือมักจะถ้าชมผ่านพี่ได้ก็จะชมค่ะแต่ว่าบางทีก็ต้องชมเป็นส่วนตัวให้ลูกคนเล็กด้วยนะคะบางทีอาจจะถ้าสมมติคนที่ถามว่าน้องเดี๋ยวนี้น้องพูดอันนี้ได้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยไพก็จะบอกว่าน้องก็พูดก็เพราะมีพี่นิสาสอนไงน้องก็เลยพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay. One thing I wanted to mention too is that when your child is stressing out about, say, a simple activity like washing their hands or brushing their teeth or something like that, and suddenly they're like, I can't do this, Mommy, do it for me, right? The stress of that situation is a stand-in for the stress of everything else that's going on in their life. So let's say they're dealing with, like we said before, a divorce or death in the family or worries about COVID or whatever, and they're stressed about that, but they can't process that because they're a child. But they can process, I don't want to brush my teeth right now. So that's why you're seeing that behavior. So what you need to recognize is that this behavior that you're seeing is a symptom of something behind, and you need to
comfort the child behind that behavior. Not deal with the behavior itself, you know, the naughtiness or the tantrum or whatever. Not dealing with that. Like, why can't you just stop crying? You can't deal with that. You got to deal with the child behind that behavior, and you need to reassure and comfort that child because you are their rock. You know, you're the support in their life. And again, don't panic, okay? But you need to understand that regression is very normal and very difficult. It's going to be difficult on you. It's going to be difficult on your child. It's going to be difficult on your whole family. It's okay. It's okay to, you know, be upset. It's okay to feel helpless in the situation. And what you need to do is just, you know, focus on comforting your child, reassuring them that everything's going to be okay, that you love them, and that no matter what, you know, they have you and they can depend on you. Okay? ใช่ก็คือเหมือนกับแบบบางทีจริงๆทุกครั้งที่เด็กร้องหรือว่างี่เง่าหรือว่าดิ้นหรืออะไรพวกนี้นะคะเราแม้กระทั่งที่โรงเรียนเวลาที่เด็กมาเรียนแล้วร้องไห้อะไรเงี้ยเราไม่ไปคุยกับอารมณ์ข้างหน้านั้นหรอกเราต้องไปคุยกับเด็กที่อยู่ข้างหลังว่าเขาร้องเพราะอะไรล่ะหรือว่าเขาแสดงอาการแบบนี้เพราะอะไรล่ะเพราะเขาแบบกำลังเครียดอยู่กำลังกังวลอยู่ไม่ใช่ว่าไม่อยากแปรงฟันหรืออะไรหรอกแต่คือเหมือนเขายังโปรเซสอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ารู้ว่ามันอารมณ์แบบไม่ค่อยโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปทำโทษหรือว่าอย่าไปจัดการอารมณ์หรือต่อสู้กันอยู่กับอารมณ์ด้านหน้าอะไรเงี้ยให้มองไปถึงข้างหลังว่าลูกกำลังรู้สึกอะไรอยู่กำลังเป็นอะไรอยู่อะไรเงี้ยโอเคเขาก็บอกว่าshe asks like 4 years old always negotiate and you know very normal like, very like to very do the normal. opposite of what you ask like testing the limits very normal I think it's normal welcome to 4 yeah that's what 4-year-olds do ที่บ้านก็ทำอย่างนั้นทุกวันตอนนี้เราพยายามใช้เทคนิคทุกอย่างเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดแล้วเขาทำเลยหรือว่าเขาต่อรองแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทำเลยอ่ะแพทจะรีบชมเลยว่าขอบคุณนะคะที่หนูทำตามที่แม่ขอโดยที่ไม่ถามแม่อีกหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย Yeah, Kun Kate, when you see that behavior in your child, what it means is that you have a very normal and healthy 4-year-old. Doing exactly what they should be doing at 4, negotiating everything. It's about learning to control their environment. เขาอยากจะคอนโทรลไงเขาก็ Establishing some independence. ถ้าทำอย่างเงี้ยจะได้ไหมอย่างเงี้ยช่วงนี้นิสาก็ทุกวันจะต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นมันต้องมีหลายๆคือสมมติเรื่องนึงที่บอกให้ทำเนี่ยอาจจะต่อรองประมาณ 4-5 รอบตอนนี้ก็คือถ้าพูด1ครั้งแล้วเขาต่อรอง1ครั้งแล้วก็ยอมเลยเนี่ยแม่จะรีบชมเลยว่าขอบคุณนะคะที่แม่พูดครั้งเดียวแล้วหนูก็ไม่ถามแม่ต่ออีกหลายครั้งอะไรเงี้ยส่วนบางเรื่องเนี่ยที่อย่างบางทีเขาจะชอบถามว่าหนูใช้เจลล้างมือตรงนี้ได้ไหมคือที่ในตลาดจะมีเจลล้างมือเต็มเลยซึ่งมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แต่เขารู้อยู่แล้วว่าแพทไม่ให้ใช้แต่เขาจะต้องถามแพททุกวันเลยทุกจุดเลยว่าหนูกดได้ไหมหนูกดได้ไหมทุกจุดเลยอันนี้ก็จะใช้วิธีเมินเฉยค่ะก็คือไม่ตอบด้วยไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็เขาก็จะหยุดไปเองเขาเหมือนกับเขารู้แล้วว่า sometimes I just ignore like she know that I don't let her use hand sanitizer in the market but she keep asking me every spot Mom, can I use this? Mom, can I use it? I can. Like yeah, this. just ignore it. Yeah, just ignore it. Okay, so there was a question about right hand, left hand. Did you see that one? Yeah. What's that? ไม่ต้องฝึกshould they try to get the kid to use right hand? Oh, what I do in my center is when I hand the child something, I hand it to the middle like this. Okay. แล้วก็เดี๋ยวให้เด็กเลือกเองว่าจะใช้มือไหน See which hand they grab with. Okay. They at a young age they will switch back and forth. Like for example, Sam right now he was eating with his left hand for a while. Now he switched to his right. He may switch back to his left hand again. They're just trying it out. They don't actually have handedness at that age when they're toddlers. They really don't. They'll use either hand and they're trying to. One will seem more dominant, but it may switch and then come back again. So you can't really tell. You don't force it. Okay, just let them use whatever hand they want to at that time. Forcing is not good. No, not good at all. มันทำให้เด็กสับสน
แล้วก็งงว่าฉันผิดตรงไหนเหรอถึงฉันถนัดอันนี้แล้วมันจะต้องพยายามเปลี่ยนแล้วจริงๆเด็กที่ถนัดขวากับซ้ายสมองเขามันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปบังคับให้เขาย้ายมามือนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราไปพยายามบังคับให้สมองเขาว่าทำตรงข้ามกับที่ตัวเองคิดมันจะยากมากเลยสำหรับเด็กOkay. What can 5 years old play with 10 years old peekaboo 5-year-old what sibling ไง 5 years old and 10 month old 10-month-old oh I thought you meant a 10-year-old play peekaboo with a 10-year-old I was like do you know children at all no a 5-year-old play with a 10-month-old well they're probably going to want to like parent that child they're going to want to like like a doll treat it like a doll they're going to do that it's going to be like a big living doll for them they're going to want to play dress up with it and do all sorts of fun things แต่จริงๆแพทเคยอ่านมานะเขาบอกว่าให้ลูกอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันจะหาวิธีเล่นกันเองแหละเราแค่อย่าไปยุ่งก็พอซึ่งบางทีอาจจะเป็นวิธีที่รู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้เรียกแกล้งนี่แต่ว่าเด็กมันหัวล้อค่ะเหมือนแบบอย่างจะมีช่วงหนึ่งที่นิสาชอบดึงทุกอย่างออกจากมือน้องน้องก็จะหยิบอีกอย่างหนึ่งมาแล้วก็นิสาก็จะดึงแล้วน้องก็หยิบขึ้นมาแล้วนิสาก็ดึงก็เลยกลายว่าทุกคนก็หัวล้อแล้วก็โอเคงั้นก็ให้มันเล่นกันไปเองเนาะ when Sam was a baby Nissa used to try to nurse him too she'd like hold him and be like oh cool actually Kun Kate saying if you have a new baby sister there that actually see like we said that's regression can happen at any time and having a new baby sister in the house is going to be stressful for your kid and they may regress on certain behaviors so that could be because so some of that negotiating and stuff like that or whatever might be cause of regression but it's also completely normal for a 4-year-old so if you see other behaviors like maybe more tantrums or they're more clinging to you ถ้าพูดเริ่มพูดไม่ชัดหรือว่าเอาจุกน้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้แบบยืดเยื้อยาวนานก็ช่างเขาไม่ปกติก็จะเฉยๆทำเป็นไม่สนใจ When the new baby is having its nap time okay new baby sister's having her nap time she's down for her nap that's an excellent time to take your other child and spend some personal time with them give them extra super attention at that time ถ้าน้องหลับค่ะก็ให้พาพี่เนี่ยไปทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งทำอะไรก็ได้ที่ง่ายๆก็ได้ช่วยกันล้างจานหรือว่าไปทำกับข้าวไปทำแพนเค้กหรือว่าเล่นบอร์ดเกมหรือว่าเล่นเลโก้ทำอะไรที่เขาชอบเล่นด้วยกันแล้วเราก็จะได้คุยกันเป็นยังไงบ้างลูกช่วงนี้อย่างงู้นงี้เวลาส่วนตัวนั้นนะคะสำคัญมากสำหรับชีวิตของบ้านที่มีพี่มีน้องนะคะแต่เข้าใจว่ายากเพราะว่าชีวิตhaving a new sibling in the house is really hard and it's very stressful for the new child and they're gonna have a lot of jealousy and a lot of mixed emotions about it they're happy to have a new sibling in the house but they're also jealous of mom's focusing so much on that one so you got to just kind of understand that and again comfort the child behind that emotion okay all right yes so what's this one here is that a questionน้องทีsaid he missed teacher Andre who all George and teacher Pat why does miss teacher Andre first should miss me first okay. yes actually Nis has been missing her friends as well ใช่นิสาเขาคิดว่าตัวเองแบบตัวเองเป็นโรคหรอถึงไม่มีคนมาเล่นด้วยลูกสาวที่ฉันดูน่าสงสารมากอะค่ะช่วงเนี้ยอะไรก็คิดว่าเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดแต่นั่นก็คือธรรมชาติของเด็กเขาชอบคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันหมุนรอบตัวเขาตอนนี้เขาก็คิดว่าที่ไม่มีใครมาเล่นกับเขาเลยที่ร้านอะเพราะว่าเขาป่วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแม่บอกไม่ใช่ลูก okay so no passion about writing or drawing that'll come okay you just kind of keep presenting it to them ใช่แค่เสนอแค่มีของวางไว้อะค่ะมีสีมีดินสอมีกระดาษมีอะไรวางไว้อะแล้วเดี๋ยวเขาเบื่อวันนึงมันจะไปจับเองแหละ one day it'll just click วันนึงมันก็มา you leave the pencils and the paper out on the table every day แต่มันต้องมีโอกาสไงถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเบื่อเลยอะเขาไม่มีเวลาที่แบบได้แบบสำรวจมันเลยเขาก็ไม่มาจับOkay, think about it this way. If you don't know how to swim, who here would love to be thrown into the deep end of the pool when you don't know how to swim? Nobody loves that, right? So nobody likes being forced to do something that they don't feel they're ready to do. ก็คือทิเชอร์บอกว่ามันไม่มีใครแบบจะรู้สึกอยาก
สมมติว่าถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นน่ะเราก็ไม่ชอบหรอกถ้าเราจะมาโดนผลักตกสระน้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้อินอะไรกับพวกเนี้ยก็ต้องปล่อยให้เขาได้เล็มๆมองๆดูไปก่อนอะไรเงี้ยแม่อาจจะเขียนของตัวเองไปก่อน You know, a lot of research is being done lately, and it's showing that kids who actually start later end up performing better. ใช่คราวนี้เหมือนถ้าลูกเราไม่อินแล้วเราไปบังคับให้มันต้องอินน่ะมันก็จะยิ่งทำให้ไม่อยากเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นถ้ารอได้ก็ดีก็รอแต่ว่าถ้ารอไม่ได้ก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกสนุกอ่ะ Better late than early. เขาก็มาใช้เองล่ะ Yeah, better late than early. A lot of European schools are now they're starting schooling full time at around 10. You know, much later than they do here. Here, kids are starting at K1 when they're still babies, and a lot of places are saying now that that's not such a good idea. They should spend a lot more time with their parents developing before they go into school when they're emotionally mature enough to handle it. So if your son is saying, I'm not ready for writing and drawing, don't push it. It's like you don't want to push him into the swimming pool when he's not ready to swim. Okay? Maybe can try something else like draw in the sand, draw Yeah. in the salt. Yeah. You know. Yeah, you can do other things that are Or drawing life. painting on the wall or something like that. Yeah, you get some sidewalk chalk, go out in the driveway, something like that, and let them go to town on that, have fun. It's about presenting opportunities, but then allowing them to take the opportunity when they're ready for it. Okay? Okay, so you guys ready for your quiz? All right, ready? Okay, so when we are helping our child for, they're dealing with stress and regression, can anyone tell me what is one of the 4 things that we can do to help คุณครูถามนะคะคุณครูถามนักเรียนค่ะนักเรียนตื่นก่อน คุณครูถามว่า4 อย่างเนี่ยที่เราช่วยลูกได้เวลาที่ลูกเรากำลังถดถอยอยู่อะค่ะเราช่วยทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะให้ชีวิตลูกมันง่ายขึ้นจะมีคนตอบไหมถ้าตอบแล้วได้อะไรเนี่ย What's that? If somebody answer what do they get? They get my praise. We're not made of like money or whatever. We can't give out gifts. Praise is a good reward. Yes. For kids. Yes. You'll get our praise. Okay. What can we give people? We're like, no, we don't have anything to give. Sorry, guys. Okay, so maybe if somebody like watch it later, they can answer those questions too. Yeah. Maybe Okay. they Well, have to do it right now. I don't see any answers yet. Uh-oh. You guys were not writing down and paying attention, were you? Okay. But see, now we're not going to do any scolding. Oh, wait. No, that's sorry. Pay attention. Good answer. Good try. Nope, that's not one of them. But nice try. No, she said she paid attention. Oh, you paid attention. Okay, you did pay attention. All right. I give positive encouragement. That's right. Is that one? Yes, that is. Very good. Positive reinforcement. Excellent. I'm surprised you remember that when it's backwards on the screen here. Okay, so can anyone tell me what's something you should not do อะไรที่ไม่ควรทำ in response to negative behavior? Okay? What's something you should not do, what not to do in response to negative behaviors that you see? Okay? อะไรที่ไม่ควรทำเวลาที่ลูกถดถอยอยู่แล้วอย่างหนึ่งที่เน้นว่าต้องทำอย่างมากนะคะคือพ่อแม่ต้องไปพักด้วยนะคะพักก่อนค่ะพักก่อน give them tablet no that's separate okay okay แม่เคสนี่นักเรียนดีเด่นแล้วเนี่ยตอบคำถาม I'm disappointed in your fan club here. You are not good students. Oh, I think we need to all go back to school now. You cannot do that. You have to you cannot do that when they answer. Am I doing something wrong here? I'm going by example. You have to here. say thank you for answer the question, but That's it's right. not correct. Yes, I'm showing Let's you try again. by example
by example. I'm trying to give you guys a hint of an นี่ไง example of ตำหนิ something you เขา well. scold Yeah, don't scold. Excellent, very good. Don't scold. ดีมาก Yeah, it's very good. And last one, what's something that you can do? What's something that you should do? Okay? what to do Oh, yeah, mine got one. Good job, mine. ดีมาก Okay. We'll give you a bonus, all right? กี่โมงแล้วเนี่ย ชั่วโมงกว่าแล้ว4 ทุ่มแล้วนะ Okay. ไปนอนเถอะ Ah, what'sต้องนอน แม่ yeah, ต้องนอน shame. นะ That's คะ another one. Okay, what's something you should do though? You shouldn't shame your kids. Mine, you're a terrible mom. Okay, validate's one of the most important ones. Validate and empower should be the ones things you really try the most. Okay. รับรู้อารมณ์นะคะ บอกเขา Okay. ว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ All right. So thank you everyone for joining our little seminar. I hope you learned something. We'll try and figure out the why it's จอ the ร์ด text เขา is เรียกว่า backwards. สั I ม don't ม know นา what's แต่ going แพ on ท with เรียก that. ว่าอะไรนะแพทตั้งชื่อไลฟ์อะไรอ่ะ เหนื่อยก็พักหนักก็ไลฟ์ Mine cheated. She captured the chart. Okay. Yeah, so we'll try and figure out why the text is backwards on there if you ไม่เป็น didn't ไร track คุณ the ต้องมี text. ความสามารถพิเศษ ถึงจะดูไลฟ์นี้ได้ Yeah, Pat's gonna upload everything in a text file later on so you can read through it as well. สามีจะให้ดิฉันเขียนลงไปอีกค่ะ ที่เมื่อกี้คุยมาสามีดิฉันจะให้เขียนลงไปอีก Yes. Yes. ชั่วโมงกว่าๆที่เมื่อกี้คุยมา Exactly. Okay. Okay. All right. Next time we're gonna see again on Friday. On Friday. So we'll be online again on Friday for another seminar. If you have any more questions, please put them down below. And if you have any topics you'd like us to discuss for next time, please let us know. And please like, share, and subscribe or whatever, like they do on YouTube. Okay. And we're gonna put this on YouTube later. So yeah, so do that. The like, share, and อัน subscribe นี้ to ก็แบบ YouTube. ว่าเพิ่งทำไงไม่รู้เหมือนกันว่าต้องกดอะไรบ้าง And yes, please let ก your ดทุก friends ปุ่ม know. กดทุกปุ่ม Okay, let's try and break 100 next time for concurrent views. Okay, so let's get the word out there. Let your friends know about us and that we're trying to just provide you some help with your kids. I know it's a tough time right now. We all just need to pull together as parents and join forces against our kids to make sure that they don't just take over our lives and stuff like that and drive us all crazy. Okay, so take care, stay sane, and we'll see you next time. บ๊ายบาย